ndifuna tulandireni maphunziro athu amene tikuti Pioneers and the Trinity part 2 uli ndine brother Yohane Tembo. Mu part 1 tinaona ndithu kuti zimene mapioneers amakhulupirira mokhuzana ndi malemba ena komanso uphungu wawo mgwirizano wawo pa one true God. Ndiye tikupitiriza part 2. Ndiye tikuona pamenepa mu chaka chimene chichi mu 1993 anafotokoza za kusintha kwa Adventist maso akuti dynamic nature ya present. Ndiye tikamuona weyo akuyima apapa akuoneka ngati ndi mlaliki wakale amene akuyimirira mapioneers, koma akazooneka mu chithunzithunzi akuoneka ngati wavala suti yatsopano, hairstyle yake yatsopano, koma tikamuona amene ayimiramo akuoneka ndi wachikalekale. Anthu akachikalekale amene avala pa jacket atali ofikira m'maondo, imeneyo jacket yake sikufikira m'maondo. So akuonesa kuti cha Adventist ndithu chinasintha. Nda akufotokoza amenepa kunena kuti panali ndithu kusintha kwakulu. Ndiye tikaona pamene papa mukalata imeneyi wolemba kalata George Knight aona kuti povomereza kuti Bible ndi creed yathu yokha, ma Adventist anaonesera ndithu kukusintha kwa choonadi. Okay, manjira ina present to vima sintha. Ndiye aona kuti anthu ambirira amene anapesa mpingo wa Seventh Adventist sadakakwanisa kulowa mpingo lero, adakhala akakamizika kuti akagwiritse ziphunzitso za mpingo makamaka chiphunzitso zokhuzana ndi number 2 zokhuzana ndi trinity. Ndakalamba kwa Joseph Bates trinity inali chiphunzitso choti si cha Bible. Kwa James White inali ndithu chiphunzitso chachikale. Ndakamangamba kwa Amy Conley inali ndithu chipaso cha kupatuka kwa chikhulupiriro. Mwanjira ina nayi kupatuka kuphatikana ndi zinthu za sane. Ndafuruza mwanjira ina anthu ambiri amene anayambisa Seventh Adventist adakhala ndi vuto ndi chikhulupiriro cha number 4 chimene chimanati Yesu Khristu ndiye ndithu Mulungu amuyaya. Kwa Jane Andrews amakhulupirira mwana wa Mulungu anali ndi Atate amene anali bambo ake, ndipo kwa nthawi ina muyaya anali ndi chiyambi. Ndipo tikamaona za A.J. Wagner mu Minneapolis 1888 analemba mawu amenewa mu 1890 amene anakuti inalipo nthawi imene Khristu anatuluka ndi kuchoka kwa Mulungu, ndipo nthawi imeneyi ndi yambuyo kwambiri masiku a nthawi za nthawi yauno kwa munthu malingaliro ake ndi nthawi yoti palibeponso nthawi. Ndipo apitiriza kuti mwanjira ina anthu amene anayambisa cha Adventist sadakatha kugwiritsa ntchito ndi kugwirizana ndi fundamental number 5 imene imanena kuti zimwera ndi zimwera ndi chimene chimatuluka kwa Atate ndi Mwana ndikugwira ntchito yawo yamuyaya. Ndipo Smith amene akukamba za Uriah Smith ananena kuti zimwera amenewo ndi influence ya Umulungu imene imatuluka osati Atate ndi Mwana. Ndiye popitiriza George Knight anati kusamveseseka kumene kunachitika mu 1890 mu zaka zimene zizi makamaka kusamvesesa pa nkhani ya zimwera ndi kusamveseka kwa Khristu Yesu akhala mwa ife kumene kunakankhidwa patsogolo ndi Ellen White komanso A.J. Wagner ndi Prescott kunathandiza kuti kukonze njira ya pantheism imene Wagner ndi G.H. Wagner anaphunzitsa. Komanso zimenezinso mwanjira ina zinakonzanso njira yakuti ma Adventist alandire ziphunzitso zonama za ma heresies a Holy Flesh movement. So tikutaona pamenepa kunena kuti mkulu ameneyo akufotokoza kuvekesa koseku akunena ndikwaboza, ndiponso akunena kuti kusamvekesa kumene Ellen White analiko nako ndi Wagner osewa ndi amene tingapange blame kuti ndi amene anayambisa kuti mwina pantheism kuti ibwere. Akupanga blame Ellen White komanso ma pioneers onse kuti iwo ndi amene samavekesa. Ndiyeyo akunena kuti kunali kusintha kwa ziphunzitso theological change ma 1890s kuti kunali ndithu kusintha kwabwino mu Adventist theology makamaka pokhuza za Umulungu. Ndipo kusintha pamenewo kunali ndi mizu yake ku Minneapolis General Convention mu 1888. Ndawo 1888 ma meetings amene anaonesera kuti chilungamo cha Yesu Khristu ndiponso
ndi amene anapanga zozo kuno okay anyways koma nokha ndi kuno akufunza kuno zimezi zinaonesera kuti Yesu Khristu ndi wotani ndipo chilungamo chake chimene chimapulumutsa ndiponso zinayitanira kuti pakhale kamvekesedwe kena ka umulungu makamaka kanzimwera ndi umulungu wa Yesu Khristu. So kula amene akupanga blame ndithu ma pioneers makamaka Ellen White ndi AJ wake ndi amene analakwisa makamaka pofukuza Yesu Khristu amakhala mwa inu. Tendipitizeni Ministry magazine omweyo page 11 George Knight anapeza kulemba nati kusintha kuzikhulupiriro kumabweretsa ndithu kuwawa kwa iwo amene ali okhuzika, koma kwa abale ena amatha kusankha kuchita nako mosiyana. Ena ngati Andreason anakwanisa kutenga kusintha kwatsopano, pamene ena anapeza kuti sangathe kulandira kusinthako. Mmodzi wayo ngati G.H. Osborne amene anapanga retire mu 1939 anatulutsa ndithu pamphlet imene anasusana ndi utatu wa Umulungu kuti ndi chiphunzitso choyipa cha nkhanza chachikunja ndipo ndiyosatheka ndipo ndichopanda nzeru. Anachitcha kuti ndi chowamwano. Ndi anayankhula zambiri zofotokoza. Ndi anafotokoza kuno chiphunzitso imenechi chachiroma ndipo chimafuna ndithu chizabweretse kupezeka koyipa muziphunzitso za uthenga wa ngelo atatu. Washburn nayenso anamutsutsanso Prescott kuti sangakhale wa Seventh-day Adventist ngati Prescott anapeza kukhulupirira trinity. Ndipo conference president wina anakhutitsidwa ndi kalata ya Washburn ndipo analandira makopi 32 ndi kupereka makopi ameneyo kwa azilaliki ake president wa conference imene. Ndipo pa nthawi ameneyo akuti ziphunzitso za ma Arians zimene zinali m'mabuku a Uriah Smith ndi Revelation zinachotsedwa katikati mwa 1940 ndi zimene zakufotokoza George Knight. Kuti Ellen White ma pioneers onse analakwisa. Ndiye akufotokoza kusintha kumene kuchitika ma 1839 koma m'buku lake limene amalemba mu Adventist Review akutiuza ife nanu kusintha kumene kunachitika kwambiri muzaka zimene zinadusa. Okay, so izizi nzomvetsa chisoni kunena kuti anthu ndithu azikanena kuti Ellen White analakwisa, ma pioneers analakwisa, zimene zili zomvetsa chisoni kwambiri ndithu. Ndiye tikapitiriza mmene mumu tikutha kuona kuti kodi chimene analakwisa ma pioneers ndi chiyani. Tiwerenge zimene amalemba Christ and His Righteousness chaka cha 1890 page 9 aona kuti komanso Zeso Present Truth January 9 1896 aona kuti zinthu zonse zichokera ndithu kwa Atate. Ngakhale Khristu ngakhale Khristu yeye mwini anachokera ndi kutuluka kwa Atate Yohane 8:42. Ndipo izi ndi zakale kwambiri mona kuti kwa malingaliro a munthu ndi mbuyo kwambiri kuna kuti malingaliro a munthu sangakwanise kufikako. Tikaona R.A. Underwood 1889 Midland Herald August 6 September 17 kuti ife ndife mbuli okhudzana ndi kubadwa kumene kunachitika. Ife tikudziwa kuti zinachitika masiku ambuyo mayiko asanalengedwe ndi zonse zokhalamo. Tiona pamene pa Practice of the Prophets page 34 chaka cha 1890 aona kuti Yesu Khristu ndi mawu a Mulungu yekhayo wobadwa a Mulungu. Iye anali mmodzi ndi Atate, mmodzi muchikhalidwe, mmodzi mucholinga ndi mmodzi muzofuna. Ndiye tikaona pamene pa Desire of Ages page 51 muchaka cha 1898 akuti Mulungu anasankha ndi kulonjeza kuti apereka woyamba wobadwa wakumwamba kuti akapulumutse ochimwa. So izi zinzakliye zikupereka sensi. Mulungu sanatinamize, Mulungu ndiye ona yekhayo. Mulungu ndi amene akufunisa kuti inu ndine tikapulumuke. Yesu Khristu akufunisisa inu ndine tikatani tikapulumuke ndithu. Ndiye tikuona amene pa 1888 Materials July 20 1893 akunena kuti pokhudza nkhani imene pokhudza ubale umene uli pakati pa Atate ndi Mwana yekha ubayo, choyambirira ndi chimene chikupereka nzeru. Chifunika kuti tigonjere tigonjere ku
nkhani ya Atate. Chifukwa tuno izi zikuonesa kuti Atateyo ndi amene ali oyamba ndipo ndi amene ali wakale. Manuscript Jesus volume 1 page 26 number 26 pepani page 60 1899 iyo nana kuti ndimafunisa kwambiri buku la Daniel ndi chivumbulutso liperekere pamaso pa anthu. Ndipo buku limene ndi buku la nthawi ino, ndipo buku limene lili ndi uthenga amene onse afunika awerenge ndi kumvesesa. Chento nemenepa Manuscript Jesus volume 1 number 26 page 63 1899 ndikuyankhula za buku limene ili njira imene itaphunzitsa amene akufunika amve mawu achiunani. Manuscript Jesus volume 2 awupiriza 1901 ndikhupira ndiyonjo ngati sali 1901 ndi zaka za 1900s. Koma kwamba china yense chofunika chichitike kuti buku limene la Daniel ndi chivumbulutso limwazidwe. Sindikudziwa buku lina limene lingatenge malo amene ndi buku limene likuthandizira ntchito ya Mulungu. Ndiyetona nemenepa Ellen White awupitiriza Ephesian Herald February 16 1905 anati Patriarchs and the Prophets Daniel ndi chivumbulutso ndi buku la kangano wakulu ndi amene akufunika pano kuposa kale. Mwanjira ina tawerenga makota amene mu part 1 koma tawerenganso kawiri ndi pa cholinga kuti chifukwa Ellen White akupitiriza nawo kuti buku lokhala limene lofunikira kwambiri ndi Daniel ndi chivumbulutso. Akutisimikizira ichi Ellen White. Mwanjira ina buku limene linalofunikira kwambiri koposa chifukwa chani buku limene lofunikira. Muli uthenga wanji umene Sister White analochemerera kwambiri buku limene. Tione pamene pa Yohane Smith tinasalota analemba ma edition awiri 1965 ndi zaikonza pamene panalakwika zalembaso ya 1897. Ma 1944 anayikonzanso ndi mkulu amene Trinity aliyo from ndete kuwerenga 1897 page 400 akuti chani Khristu ndi njira kapena iye amene Mulungu anagwiritsa ntchito kulinga zonse. Koma tikuthaona Yesu Khristu anapezeka mwa njira ina yosiyana. Fati iyeyo akutchedwa mwana wobadwa yekha Mulungu amene ndi Yohane Smith ndakuti chani Eddie Jones. So tikaona comment ya Yohane Smith ikutonesera kuti Ellen White muchaka cha muzaka ziwiri 1899 zaka ziwiri atamaliza kulemba buku lake Yohane Smith ananena buku limene ndofunika kwambiri mwanjira ina dziko lapansi kufunika ifeso ndi Yesu Khristu ndi wobadwa yekha. Tiyeni wenepa Eddie Jones Ephesian Herald August 1 1899 akuti mwanjira ina Yesu Khristu anabadwanso anachoka kumwamba monga ngati oyamba obadwa koma pa dziko lapansi ndikubadwanso. Cholinga kuti inu ndine tikabadwe Yesu. Mwanjira ina Yesu Khristu anali mwana wa Mulungu bada kila mthaiza nthawi ndipo anabadwanso kachiwiri mu Bethlehem. Cholinga kuti chani? Cholinga kuti akakhale Adamu achiwiri kudzera mwa iye ife amene tikubadwa mu thupi tikhala ndi Yesu kubadwanso kwaso pandikakhale ma born again Christians obadwanso mu ufumu wa Mulungu. Ichi ndi uthenga wapadera amene Eddie Jones anabweretsa. Ndiye tikuona amene pa Yohane Smith akupitiriza page 400 Daniel version adno Khristu Yesu anabadwa kawiri, kamodzi mu nthawi zamuyaya monga ngati wobadwa yekha Atate ndipo kachiwiri pano monga ngati kuthupi, ndipo analumikiza Umulungu ndi munthu mu kubadwanso kachiwiri kake kuti ife amene tinabadwa kale mu thupi tikalandire kubadwa kachiwiri ndi kubadwanso kachiwiri mwa Mzimu. So undi uthenga amene anthu amalalika pa nthawi imeneyo, uthenga wokoma, uthenga amene kuti uphunzitsa ife za chipulumutso, ndi uthenga amene ene nadi amene ufunika ukafalitsidwe dziko lonse lapansi, uthenga wa Yesu Khristu osati utatu iyayi. Tonde amenepa Sons of the Times May 3 1899 ene nena kuti Yehova ndi dzina limene lapesedwa kwa Yesu Khristu, mene timaona pamenepa mu Mose, Aaron ndi Rod, komanso mu buku limeneli timaona mu presentation ya Yehova tinaona this zimene nzona. Yehova ndi dzina limene lapesedwa kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Mwanjina Yesu Khristu ali ndi moyo mwa yekha. Hebrew 1 verse 4 mwa ichi analowa mu dzina loposa angelo. Mwanjina ina Yesu Khristu analowa mu dzina loposa angelo chifukwa anachita kubadwa, ali ndi moyo mwa yekha, pamene ndi mwana wobadwa kuchokera mwa Mulungu. Tikapita pamenepa akutuza ife pamenepa mu Sons of the Times May 3 1899 iye sanali Atatewo
koma mwa iye chidzalo chonse cha umulungu chinakhala mwa iye thupi. Mwa njira ina Yesu Khristu ndi Atate ndosiyana, koma mwa iyeyo chidzalo chonse cha umulungu chili muyani, chili munthu. Mwa njira ina Yesu Khristu pamene anabwera pa dziko lapansi anali ndi umulungu wonse wathunthu, anali ndi ubwino ndi ukoma wa Mulungu. Christ and his righteousness, page 12, anati no, angelo ndi ana a Mulungu. Okay, akuti no, angelo ndi ana a Mulungu monga ngati amene ali Adamu. Ndi anapereka mavesi Yobu 38 verse 7, Luka 3 verse 13. Ndapeza anati no, angelo ndi ana a Mulungu monga ngati amene ali Adamu pa chilengedwe. Apereka mavesi yo ndano no, akhristu ndi ana a Mulungu monga mopangidwa adopted. Roma 8 verse 14 ndi 15. Ndaona koma Khristu ndi mwana wa Mulungu mukuzera kubadwa. So anthu awa ma-Adventist amasusidwa kwambiri na kukhulupirira Yesu Khristu ndi olengedwa, koma amasusa kawiri Yesu Khristu sotani solengedwa, amasusiratu. Amasusa so chinthu chena Yesu Khristu anangopanga damaro, anangosankhana maudindo ndi Atate. Ayi, sizinayi za adoption, koma Yesu anachita kubadwa adi mwandani mwa Mulungu. Ndeto nene ndamukiza nazo zimenezi. Sons of the Times, May 30, 1895. Ine ndata kuti Mulungu anakonda dziko lapansi kuti anapereka mwana wake wobada yekha, osati mwana kusera mulengedwa ngati mwana angelo, olo mwana woti wangolengedwa adopt mongati anthu okhulupirira ochimwa, koma mwana wobadwa muchifanizo cha umunthu wa Atate. So tikuona Ellen White statement yake ndi yankulu amene ije waguna sizikusiyana, zikufana chifukwa tonse onsewa amagwiriziza mu Mulungu wa Mulungu, mu Mulungu wa Yesu Khristu ndi mwana wake. Tiona amene Patrick's the Prophets page 34, page imene ili chaka cha 1890, akuti no, ine ndinakhazikitsidwa ku nthawi za nthawi, ndipo amene anayika maziko a dziko lapansi nalipo ndiye mongati wina wokola ndiye. So mwa amene wokola ngati ndiye ndi mwa amene amagwiritsa ntchito kwa kholo kamba za mwana. So ene noyenda napanga apply ndithu Miyambo chapter 8 verse 22 sika mosi kwa Yesu Khristu. So akufuruza ncho tino ambuye anali nane munjira yake pachiyambi asanalenge zinthu zake zakale. So Sons of the Times February 22, 1899 pamba za Yesu Khristu. So Sons of the Times August 29, 1900 akupitiza nati no, kuzera mwa Solomo Yesu akunena kuti ambuye anali nane munjira yake pamene panalibe kuya, pamenepo ndinabadwa, pamene panalibe mapiri, pamene panalibe zitunda, ine ndinabadwa. Mwanjirena Yesu Khristu anabadwa kuchoka mwa Mulungu nthawi za nthawi pachiyambipo nthawi za muyaya. So if you had heard April 5, 1906 area in 1906 iyi ndi kale atalemba kale za pages, kodi panali paradigm shift ati ambuye Yesu Khristu amene ali ndi umulungu, mwana wa Mulungu, anakhala ndithu ku nthawi za muyaya, munthu wapadera koma mmodzi ndi Atate. Ambuye anali nane munjira zake pachiyambi akunena, pamene kunalibe mokuya ine ndinabadwa. So kufikira 1906 ene nayada sakusintha ya kupitiriza kufotokoza kuti Yesu Khristu anatani anabadwa. So ije wagna akupitiriza no, chifukwa chitono akupitiriza mu buku lake la Christ and the Son no, ndipo chifukwa iyeyo ndi wobadwa yekhayo mwana wa Mulungu, iyeyo ali ndithu ndi substance ndi chikhalidwe cha Mulungu. So akupitiriza Christ and the Son page 22 akupitiriza no, ndipo iye ali ndi moyo mwa iye yekha, ndipo ali ndi moyo osatha umene uli ndithu ufulu wake, ndipo atha kupereka moyo osatha kwa ena. So zonsezi zikupezeka mu Christ and his righteousness pa page 22. So mwanjira ine tonana kuno mapayiniya samasusa Yesu Khristu ali ndi umulungu, samasusa yaya komano anthu osokoneza ngati china Prescott atamba khupira trinity anafuna kuti anyozese mbali ya mapayiniyazi, anyozese mbali nayo cholinga mbali yawo imveke. Christ and his righteousness page 21 akuti no, iye ndi wobadwa osati olengedwa. Hallelujah. Simuzati tengatani timbe pamwamba pa phiri ndikukuwa, kapena timbe pamwamba pa denga ndikukuwa, koma ife simakhulupirira Yesu ndi otani olengedwa, timakhulupirira Yesu Khristu ndi otani ndi wobadwa. Tiye ndipitizeni
pamene amalemba kalata kwa J.H. Washburn September 18, 1890, 1880 materials akuti chani walemba kuti kudzera mu tchimo linabweretsa kulekana ukulu pakati pa munthu ndi Mulungu wake, ndipo plani ya Umulungu inakonzedwa kuti ikonze kulekana kumeneko kapena ng'alo wakulu. Ndipo Mulungu anagwiritsa ntchito chani? Anagwiritsa ntchito mbali ya yekha, anagwiritsa ntchito mbali ya yekha. Manjinena amene Adamu atamuona Hava anati ndi fupa la mafupa anga, ndiye mnofu wa mnofu wanga. Manjinena Adamu anazindikira no Hava ndi mnofu wake chifukwa ndi nthiti yake inachoka mwa iye. So Atate pogwiritsa ntchito Yesu Khristu akugwiritsa ntchito mbali ya yekha. Manjinena akutenga ndithu mwana amene anabadwa kuchokera mwa iye. Mulaliki Ellen White anafotokoza mu June 19, 1889 akuti pamene m'bale wagona anabweretsa fundo zimenezi ku Minneapolis, kanali koyamba ndazimva ziphunzitso zimenezi kuchoka pa milomo ya munthu, ndipo ndamva zimenezi ndithu mnofu wina lonse wa mtima wanga unanena kuti amen. So tikaona zimenezizi Ellen White amagwirizana amene ndi Wagner ndi Jones amene anabweretsa ndi uthenga wa Christ and his righteousness. Koma lero ma church historians makamaka china George Knight komanso ma Trinitarians amanena anthu onse analolakwisa basi, onse Ellen White, Jones, onse out. Zona zimenezi ayi ndithu imvere zimene Mulungu akutani akunena. Ndeto kuthaona nayo waona tuno Ellen White ndithu anali wa one true God, sanali wa Trinitarian. Ndipo ichi chimakhala chipesa sona nthama furukuza nyonje. Koma tiona nawo kuti no Jones makamaka ndi Kellogg ndi amene anazagwirizana ndikuyamba kukhulupirira za Trinity. Ndiye pamene anasusa kotheratu tiona tikamwana mu Alpha of Deadly Heresies. Koma pa nthawi iyi anali mgwirizano ndithu. Ndiye tingoona pang'ono koma tizaona mwathunthu tikamwana the Alpha of Deadly Heresies. Arthur G. Daniels amene mtsogoleri wa mpingo wa Seventh-day Adventist nthawi imeneyo ndi W.C. White mwana wa Ellen White anali kufotokozera makalata amenewa. Ndi kalata ameneyi inalembedwa kupita kwa Daniels, pachokera kwa Daniels kupita kwa W.C. ndaona tuno anandiuza ine lero panopa kukhulupirira tuno pali Mulungu Tate, Mulungu Mwana ndi Mulungu Mzimu. Ndipo kumvesera kamene kaka wamba novesa tuno ndi Mulungu Mzimu osati Mulungu Tate amene amadzala zonse ndipo ali muchiona choyongera china chilichonse. Ndipo adakhala walemba wakhulupirira izizi asaneme buku lake adakatha kuzifotokozera zinthu zimene zizi popanda kupereka ndithu kaganizire kolakwika kamene buku likuoneka. Ndipo anayesera kumuuza iye mosusana ndi ziphunzitso zake, ndipo anayesera kumuonesa kuti zimene akupitsa zosusana ndi khulupiriro ndi uthenga wabwino. Ndipo namuuza kuti ngakhala atasintha sizikukonzeka kungosinthako ndi apo. So apa tutaona kalata amene Arthur G. Daniels amene ali president wa SDA nthawi imeneyo anamulembera W.C. White kumuzera akulu ajatu Kellogg akukhulupirira chani? Trinity, akukhulupirira Utatu wa Umulungu. Ndiye akuti panopa asintha sakukhulupiriranso one true God, mwana akukhulupirira chani? Utatu wa Umulungu. Ndiye adakhala alemba buku lawo la Living Temple asana khulupirira izizi adakhala akukhulupirira Trinity zidakathandiza kwambiri chifukwa panopazo akuti nonse Mulungu Tate amene amakhala mu zonse kuzera mwa Mzimu wake, komano ndi Mulungu Mzimu amene amakhala mu zonse. So icho ndi chimene Kellogg anazasintha. So Mulungu anapereka ndithu chenjezo. Chiphunzitso cha Utatu wa Mulungu, okay? Tiona pamene pa Jane Andrews analemba buku lake imene 1855 akuti chiphunzitso cha Utatu wa Mulungu chimene chinakhazikitsidwa ndi mpingo mu Council ya Nicaea 325 AD, chiphunzitso chimene chimaononga umunthu wa Atate wa Yesu Kristu amene ali mbuye wathu. So tikaona Jane Andrews mu TAR page 54 paragraph 3 akufotokoza Council of Nicaea. Ndanaona kale kanyanga ngono ndi Utatu wa Mulungu natono umene zimene zinabwerera mu chaka cha 25. Tione pamene pa select messages page 203 paragraph 2 akutuza funo buku limene Living Temple likukhala ndi ziphunzitso zonyenga zoyamba, ndipo nazo ana kuno chimaliziro chifika posachedwa, ndipo ndinanjenjemera kwa anthu anga, ndipo nazo ati ndiachenjeze anthu anga, abale anga ndi alongo anga
kuti asayende ndikulowa mu mkangano okhuza kupezeka ndi umunthu wa Mulungu. Ndipo zonena zina za mu Living Temple sizolondola. Ndipo malemba amene agwirisira ntchito kuti afotokoze ipho zimenechi akuwagwiritsa ntchito molakwika. Now, anthu ambiri amangotenga koti imene ndikuyiponya nati makosana a true God mukususana. Ndiye tikaona bwinobwino koti imeneyi pa malo afira akuti presence and personality of God. Mwachitena akukamba za kupezeka kwa Mulungu ndi umunthu wa Mulungu. Tikamakamba za Living Temple mukayiwerenga muona kuti kero ndi amene akhulupirira kuti Mulungu ali pena paliponse. Mwachitena amakhulupirira Mulungu ali muntengo, ali muchina chilichonse. Mwachitena amasokoneza presence ya Mulungu, amasokonezanso personality ya ndani ya Mulungu. Ndi chiphunzitso chimene chimasokoneza one true God. Ife pa nthawi amene amakhulupirira tuna anthu Mulungu ndi Tate amene akupezeka pena aliyonse kudzera mwachani mwa Mzimu wake. Koma iyeyo kero kamati yayi Mulunguyo ali mu mtengo, kuti mtengo umere muli Mulungu mu mtengomo, Mulungu ali muti menemo. So zimenezi zimasokoneza the presence ndi umunthu wa ndani wa Atate. Koma lero anthu amaoneka makoto osewa mango aponya anyhow without context, kumaponya kuti zimene zikususa anthu kuti zimene zizomvetsa chisoni kwambiri. Ndiye kalata imene inachoka kwa Ellen White kupita kwa Kellogg mu 1903 anamuza tuno iweyo suli clear AI makamaka pa kamvesi silingandani ka Mulungu chimene chili chita yonse kwa anthu athu, ndipo iweyo amuononga ndithu Mulungu ndi ambuye wathu. So ene nani ndi okhumudwa kwambiri ndi Kellogg azimene amapanga. Ndi kalata amene J.H. Kellogg analemba kwa J. Butler October 28 chaka cha 1903 page 1 of 10 anatuno momwe ndingamvesesere zovuta kwa ine kuchitime chopezeka mu Living Temple, ndipo chinthu chonsechi chitha kuwatisidwa ku funso limodzi: kodi Mzimu Woyera ndi munthu? So tikamaona matrinitarians nawonso amavutika ndi makota ene nani amene analili Kellogg kuti Mzimu Woyera ndi munthu. Tikamawerenga ma writings ene White ene amakamba tuno Mzimu Woyera ndi munthu. Okay, titatiwerenga Bible tikamaona za Mzimu Woyera tona Mzimu Woyera amayankhula zuzula ndi zonse tona Mzimu Woyera ndi munthu. Komano munthu wa ndani? Okay, Mzimu Woyera ndi kupezeka kwa Atate ndi Yesu Khristu. So Atate athu ndimene akutiyankhula, akutifotokozera, akutizuzula kuzera mwa Mzimu wake. Mwanjirena Mzimu Woyera ndi umunthu, paneno munthu wa Yesu Khristu imene wapezeka pena paliponse, si munthu wapadera. So Kellogg akugwiritsa ntchito argument imene matrinitarians akaona third person basi automatically alipo Atate mu Mulungu. So Kellogg apitizana ndi inu mmanena ati ayi nimona ngati Bible limanena pachifukwa chakuti Mzimuyo ali ndi ma personal pronouns oti iye, ndipo pachifukwa cha chimenechi ukamba za Mzimu Woyera Sister White anagwiritsanso ntchito ma pronouns amenewa he amene akugwiritsa ntchito kwa anthu. Ndiye apanenanso mawu osiyanasiyana onatuno Mzimu Woyera ndi wachitatu mu Mulungu mwa Mulungu. Ndiye kodi Mzimu Woyera angakhala bwanji wachitatu komanso sakhalanso munthu? Ichi nchovuta kwambiri kuona kwa ine, kwa matrinitarians chimakhalanso chovuta kwambiri mozimozi. Tikamakapanga the Alpha of Daily Heresies tizaona makota amene tizaperekanso ma link koma official Adventist pages amene mutati mupite kukafunsa nokha mukadownloada pa link ya 7th day mukayipeza makalata amenewa. Malinki ndi amenewa tizachita nawo kwambiri, mutha ku Google zimenezo ndikupeza makalata amenewa. Awonso ndi ma 7th day Adventist pages official osalopangidwa ndi munthu aliyense wa True God yayi. Ngati muli ndi choonadi muliona katengeni makalata awo mwapeze. Tayikaso mu linki pa YouTube tetipitizeni ndakamba za Alpha of Deadly Heresies. Ona the Alpha of Deadly Heresies anafunsa Mzimu Woyera ndi munthu Kellogg amene. Ndiyete tikawerenga mabuku a Ellen White makamaka Select Messages volume 1 page 204 paragraph 2 na kuti ndani wa miyoyo wafuna ndithu kubweretsa kukwezanso kwakukulu kumene kuchitika kuchitike pakati pa ma 7th day Adventist. Ndimo kukonzanso kumene kukuchitika posiya ziphunzitso zimene zakhala ngati sanamera za chikhulupiriro zathu ndi kubwera mu ntchito yokonzanso kumene kukutani kuchitike chingasenere ndi chani ndondomeko ya zoonadi zimene Mulungu atipasa ife mu nzeru yake monga kati mpingo osala zizatayidwa.
chipembedzo chathu chisinthidwa. Ma fundamental principles amene agwira ntchito yathu pa zaka 50 zapitazo azani ndati ndi aboza. Organization yatsopano izakonzedwa ndipo mabuku atsopano azalembedwa ndipo system ya kugwiritsa ntchito nzeru izayikidwa. Anthu amene azakonze kuzasomeneko azapita m'mizinda kukachita ntchito yayikulu. Masabata panjira yense izapepusidwa ndi Mulungu amene anamulenga. Palibe chimene chizayikidwe kuti chiyime m'malo mosusana ndi movement imeneyi. Atsogoleri ake azapusana kuchita bwino ndi kwabwino, kuchita bwino ndi kwabwino posachita zoyipa. Koma Mulungu atachosedwa azakhala ayika mphamvu zawo pa umunthu umene opanda Mulungu ndi opanda ntchito. Maziko awo azakhala ndi apamchenga ndipo namondwe azabwera ndi kuononga building chonsechi. Mwa njira ineyi ndinakamba za zimene zimafunika zichitike mu Seventh-day Adventist. Ndetikaona pamenepa mu buku lake SAT page 34 paragraph 1 Living Temple ikukhala ndi tools zoyambirira za maboza amenewa ndipo anazati omega chimaliziro chisatera posachedwa ndipo ananjenjemera ndi anthu ake ndi anaona zoonekera zodabwisazi zikufanana ndi mayesero amene mdani anabwesa kwa Adamu ndi Hawa mu Edeni. Select Messages volume 1 page 107 paragraph 1 musanyengeke, anthu ambiri azapatuka ku chikhulupiriro ndi kupereka ndithu kuziphunzitso za mizimu yaboza ndi yaziwanda. Ndipo tili pamaso pathu ife zoyamba za maboza amenewa chimaliziro chisatira ndipo chizakhala chodabwisa kwambiri, mawu amene startling nature. Ndiye tentonene pamenepa Messages volume 4 page 246 paragraph 1 ona kuti ndina uzidene kunena kuti iwo amene akufuna achose maziko a mpingo ndi kusintha zimene zadamanga ife ma 700s, anthu amene asunga malamulo a Mulungu kwa zaka 50 zadusazo. Kwa zaka 50 zadusazo maboza onse akhala akubweretsa pamaso pano mmene zimafuna kuti phimba ife tisekaone mawu a Mulungu makamaka okhuza Yesu Khristu ukachesa kumwamba ndi uthenga wakumwamba masiku osiriza mmene yapesera kwa angelo chapter cha 14 cha Chivumbulutso. Uthenga ona uliwonse uzafuna kuti uperekedwe kwa ma 700s kuti ukatenge malo acho nadi chimene fundo ndi fundo chabwera kwa ife kuzera kuwerenga mawu a Mulungu ndipo itha kuchitidwa umboni ndi kugwira ntchito kwa uthenga wa Mulungu. Komanso njira mbendera zimene zizalipanga ife mmene tili ndipo zasungika ndipo zitisunga chifukwa Mulungu wazisindikiza iwo ndi mawu ake ndi umboni wa mzimu ndipo akutinana ife kuti tikagwirisise ndi kugwira kwakukulu kwa chikhulupiriro ma fundamental principles amene anakhazikisidwa ndi unquestionable authority. So akutiuza ife akuluakulu maziko amene akhala pakati pathu zaka 50s azatani asasinthidwe. So zinthu zimene anakhala zikhulupirira mu zaka 50s sizikutani sizifunika kusinthidwa, koma ene anaona alpha apostasy ikazachitika kuzakhala kusintha kwaukulu ati chipembedzo chizasinthika. Now chipembedzo chikasinthika tiye tibwere tionemenepa chipembedzo apapa kuti tionemenepa a new organization will be established. Mabuku asopana zatani azalembedwa ndi apa akunena kuti our religion will be changed. Now religion mukakhala mukuyisintha. Point number 2, our religion palibe njira ina yosintha chipembedzo monga ngati kusintha milungu. Mwanjira ina Seventh-day Adventist imafunika isinthe chani chipembedzo. Komanso mukaona ma fundamental principles lero kauza anthu akulu fundamental principles mati chonchi amanati zimenezo ndi error. Mwanjira ina ulosi umene unachitika ukona menepe. So mabuku asopana analembedwa achina trinity otino ma 700 akuzendera zipembedzo chani zimwera. So tendipitize Messages volume 4 page 246 paragraph 2 zonadi zimene takhala tikulalika kopitirira zaka 50 zimene za susida kawiri ndipo kawiri zaonesa chikhulupiriro ndipo ngakhale zina susida nthawi zonse Mulungu azikhazikitsa monga chionadi chimene chigwira ntchito kuzera mazimwera. Iwo amene adzuka ndi kususa kuti akachose ma principles a chionadi cha lero amene awasusa tikotheratu. So tikamaona zimene zizi SP TB 07
page 49 paragraph 2 ana kuti no pantheistic ideas okhuza ndi mulungu ndi chilengedwe zawumbidwa ndi Lucifer amene alingera amene anagwa, ndipo chodabwisa pa nkhani nchototo chalandidwa ndi anthu ambiri ngati choonadi chokongola. Koma iye amene akuganiza ndi choonadi, koma iye amene akuganiza ndi choonadi asankhidwa ndithu kupita mu mdima andiyani, ndipo zinthu zimene zimatisiyanisa ife ndikutionesera ife kuti ndi ma Seventh Adventists ndi kupereka ulemu wa Mulungu. Pamene tikupereka ulemu kwa munthu ndi anthu tionesana kuno tili ndi kukhulupirira kwa munthu, ndipo kuyankhula za chiyamiko tipeza tipembeza chimene sitikuchidziwa. Tilole Mulungu akhale okwezeka, ndipo tione kuti anthu amene amatha kulakwisa azichepese pamaso pa Mulungu. Tsono nado Kellogg ndithu anabwesa mavuto akulu, anayamba kukhulupirira trinity, ndipo nsusa eno aiti anansusa ali kutheratu ili Kellogg. Tsono anakuti tipitirizeni za D.M. Cartwright. Now D.M. Cartwright anali ma pioneers eni a Seventh Adventist amene anayesa mmodzi wayo amene anayamba kulalikaso za Yesu Khristu kukhala mwana wa Mulungu. Anali one of the official people kulemba za mwana wa Yesu Khristu mu Adventist movement. Ndi anali anatulukapo kangapo mu mpingo, analemba Seventh Adventist Renounced kapena Adventist. Ndi analemba ma versions angapo, ndi akalemba nthawi zonse amasusana ndi ma Adventist. Na mukaona mukapita pa internet ndikafufuza mabuku amene akususana ndi ma Adventist, anthu amatenga mabuku a D.M. Cartwright fuati anali ndithu pioneer wamphamvu ndipo amalalika osati masewera. Ndipo nthawi imene anatenga zolembera za Seventh Day ndi kumasusana nazo, ndiye chimene amasusana nawo kwambiri ma Adventist anafuna kuti aonesere kudziwika pasodiyo samakana umulungu wa ndani wa Yesu Khristu. Ndipo pa nthawi imene pamene pamabwera buku limene lili amati the Bible Doctrine of the Trinity, imene inalembedwa ndi mkulu ina wachani wa Baptist. Ndete tonene pamenepa ndaona kuti tikamaona kalata amene the Bible Doctrine of the Trinity unadno kalata yosatira inalembedwa ndi mkulu ina wachi Presbyterian amene amachita tu Reverend Samuel Fire Spear DD. Ndiye amanano ina masudira mu New York Independence Time mu chaka cha 1889. Ndipo zaka ziwiri zinazo mu chaka cha 1892 inatengera ndi ma Seventh Adventist Church ndikuyika mu library yawo ya Bible Students Library. Ndaona kuti kalata amene inabwera ngati tract form pakati pa ma Adventist inaperekedwa ndithu kuti ifotokozere za ma Adventist makamaka pa nkhani ya chiphunzitso cha Mulungu, ndipo inatchuka so kwambiri makamaka after 1888. Ndipo mukaona title ya buku limene imakamba za Trinity, komano kalata kuiona it's non-trinitarian. Ndipo tikamakamba za matrinitarian eni akangoyerenga kalatayi makamaka mukaona mbiri ya utatu wa Mulungu ndi nyenga zitatu, tiona nawo tuno anthu ambiri athakwenda ndi kalata amene ndi anti-trinitarian. Muno kalata amene inalembedwa inayikidwa ndino Bible Students Library mu Sons of the Times, ndipo ananena ichi: Number 90 ikutchedwa Bible Doctrine of the Trinity by late Samuel D.D. Spears, ndipo inalembedwanso mu New York Times, Sons of the Times. Mwanjirani anamafuna ngoyitanira ona kuti tikaona kalata imene kuyerenga muno bwino inachosa ma terms onse achi-trinitarian wachoseratu nukugwisa ntchito zimene Bible limkutani likunena. Mukuyena mwino kalata kungoyitana ndi kuyiwerenga osati kungoyankhula za mbiri. Ndiye tikaona amene pa Spears article atino chiphunzitso chimene chichi chimene chimayitanira ndi iwo amene achilandira si tritheism. Tritheism ndi chiphunzitso chimene pali milungu itatu imene apangira Henriques. Iwo amasusa Trinity, ngakhalenso ndano Lance Farrell amasusa Trinity, koma akhulupirira atino onse alipo atatu wa Mulungu amagwirizana ali ndi chilenga chimodzi. So yakunena atino buku limene si tritheism, kapena chiphunzitso cha utatu wa Mulungu, kapena kuti no chiphunzitso chotino pali Mulungu mmodzi amene akukhala mwa atatu. Mwanjirani apopo ndi chiphunzitso buku limene likukana tritheism kana sa Trinity. Ndi akunena kuti pokamba za munthu komano mwanjira ina, though perhaps the best
that can be used is not when used in this relation. So akufotokoza no kuti tifunika timvesesa no chimene chingakhale chovomerezeka pamene tikamba za kuyeza nawo Mulungu. Mwanjira ina si zokha zimene zingakhale zabwino kwambiri kuti no munthu wina alesana azivese. So spear article tikawerenga yonse kungowerenga I'll just say kuti no tipange thadoni ndikuwerenga kungowerenga article, otherwise pamakhala zambiri zimene anthu amanena koma ndikuwerenga article yona no sikupanga za orthodox trinity. Mwanjira mene trinity imavesera now no theory ya itenayo generation ndinayikamba kale mu nyanga uno ndi trinity. So akuti no theory ya itenayo generation yetu no Atate kuzera mwa Mwana, ndipo nkhani ya eternal generation yote zimwera macheka kwa Atate kapena kuti Atate ndi Mwana ngakhale ili yovuta kumvesa imene imakhaso ndithu zongopeka hani sinkhana ikulu yokuti no ya nzeru komanso ikufotokoza zinthu zimene sizingaveke kwa anthu. Mwanjinena spear amene anasusana ndi eternal generation tinayifotokoza eternal generation ya Mwana ndi Mzimwera Google imene ya mene tipanga series kapena presentation ya nyanga ang'ono ndi Utatu wa Mulungu. So Adventist fano DM Canonite anabwera ndikumasusa openly zinabweresa so much heat. So kuti apange disprove anatenga kalata imene tipanga print imene imakamba ndithu zokha zimene Bible inafotokozera. Kuwerenga kalata imene nayiwerenga sina monemo zatendera. I'll just say no werenga ngata tendi bonene bene ba Carrie Shaski Tom Johnson amene anali secretary wa ndani wa DM Canonite akulemba amene I was the secretary wa Canonite page 104 buku imene akuna kuti no Canonite anakumana ndi atsogoleri makamaka nthawi ya summer 2013 muleta ya GM Morrison imene ina akambira June 25 2013. Iye analemba kuti anakhala ndithu 2 weeks ali ku Battle Creek akusatira ma meetings awo ndipo anakhala ndi nthawi yayitali akumana ndi ma minister ndi achibale. So Canonite anakumana ndi atsogoleri nthawi imene atatuluka nakumana ndi maabale mu chaka cha 1913 June 25 ndiye mu Review and Herald munachitika chani. FM Cox pamene amazalemba chimene chichi mu Review and Herald amene ali editor akuti no Seventh Adventist akhulupirira mu Mulungu wa Utatu ndipo Mulungu wa Utatu umene ukukhala ndi Atate wamuyaya Ambuye athu Yesu Khristu ndi Mzimwera ndipo amene ali wachitatu mwa Mulungu. Mwachitena FM Cox akulemba izizi chifukwa chani? Chifukwa Adventist anabwera under a lot of heat. Atabwera under a lot of heat zinachitika zonena kuti ma Adventist amasusika ndi chani ndi azinzawo ndipo chifukwa imene to save face anaziprinta zimene zizimucha mu Adventist Review mwayeka ndiye muone pamene pa John Edward Brown amene amalemba buku imene In the Kingdom of the Cults. Mormonism, Atheism anatchula mipingo ingapo mu Kingdom of the Cults. Ndi akunena chani kula amene John Edward Brown akuti no pa ndithu ziphunzitso za Bible monga ngati kubada kwa Maria maso kufa pa mtanda kuukanso ndi kubweranso kumwamba umulungu wa Yesu Khristu ndithu chipulumutso Yesu Khristu ndi kubweranso kwa chipulumutso Yesu Khristu mwakamakaso umunthu wa Mzimwera ndi kuti Bible singalakwise. Ma Adventist akulira monadi monga ngati chitsulo. So ma Adventist nkhani yakulu tonana maopa kuti ayikida mbuku limene la Kingdom of the Cult. So around this time pamene amazayika zimene zizimu Adventist Review to save face fatino DM Canonite anayimulali kwa mphamvu ali ngati limene analili Landeskit lero Landeskit atuke mpingo nambe kususa ndi zimene Adventist imanena. Mwanjira ina pachifukwa chimene ama Adventist anakwanisa kulandira approval ya mipingo ina kuti nkhani imene akukhulupirira ndithu Jonadi. Icho ndiye maseries presentation yathu part 2 tikubweresirani ndithu kodi Ellen White amakhulupirira chani. Tiona makoto osa Ellen White sidisiyapo ndi imodzi yomwe tiona onse ndikuwatenga amenewo ndikuwazukuta kuti no Ellen White amakhulupirira chani. Kena kumuphunziro ina tionanso kuti no kodi kusintha amene kunabwera bwanji. Ndikhulupirira Mulungu akudalisani tipempha kuti no Mulungu akhale nanu ndipo Mulungu asasiye kuyankhulani ma
article ya SPA article monso makalata amene analipo pakati pa Kellogg ndasukira tayika link pa YouTube pa. Mungu udaliseni, bensen kwa ina. Amen.